Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh kơ ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian, laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ be̱r gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing gơru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Anai ta sa ai hrŏm hơbĭt rơkâo kơ pô čih hră iâu laĭ pŏk mông. Ơ Ama Khua Yang Ơi Adai, Pô hơdip nanao hlŏng lar, dŏ ƀơi sang yang hiam klă. Ơ Ama, mơguah anai gơmơi hơ̆k kơdơ̆k mơak bơni Ih prŏng prin. Pha pran ta gơmơi, tơlơi suaih pral ƀing gơmơi, mă bruă asar đeh ƀing gơmơi amăng năm hrơi phrâo rơgao. Mơguah anai yơh jing guah hrơi răk pioh, hrơi kơkuh pơpŭ kơ Ih, jing hrơi hiam klă. Abih bang ană bă Ih tar ƀar amăng lŏn tơnah, Khua Yang, đơ Ih hmâo ruah iâu laih ƀing gơmơi, jing lŏm kơ Ih, jing lŏm kơ ană plơi pla Ih, jing lŏm kơ ană bă Ih. Găn mơ̆ng Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist ƀing gơmơi hmâo tŭ mă, laih anŭn đaŏ kơkuh pơpŭ, ơ Khua Yang. Yua kơ Ama jing Ơi Adai khăp biă mă abih bang mơnuih tơl Ih brơi trŭn Ană Ih Khua Yang Yêsu trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai ƀĕ 2000 thŭn laih Khua Yang. Guah anai abih bang ƀing ană bă Ih rĭm boh sang Ơi Adai prŏng anet amăng kwar Gia Lai, amăng čar Việt Nam ƀing gơmơi pô, laih anŭn lu boh čar tač rơngiao Khua Yang. Ƀing gơmơi pơyơr đĭ bah jơlah ƀing gơmơi, pơyơr đĭ tơlơi hơdip tai pŭt ƀing gơmơi kiăng kơ bơni kơ Ih. Yua kơ Ih pha tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing gơmơi đôč đač ƀu blơi hăng gơnam ôh Khua Yang. Kơnơ̆ng kơ ƀing gơmơi kơkuh pơpŭ kơ Ih, adoh bơni kơ Ih, mă bruă kơ Ih, tơlơi anŭn jing tơlơi Ih kiăng biă mă kơ ană mơnuih mơnam ƀing gơmơi. Samơ̆ dŏ lu rơbâo rơbăn ană mơnuih gơmơi ƀu thâo hơdơr rơngia kơ Ih ôh. Ơ Khua Yang, Ih pap brơi kơ ñu. Mă hơi mông anai Khua Yang, amăng mơguah anai tơ̆ng krah sang Ơi Adai ƀing gơmơi. Mă čơdơ̆ng mŭt nao hơdră mơnŭm amăng mơguah anai Khua Yang. Ih dŏ tŏng krah hơdră jơnum. Blung hlâo pô tăt kai hơdră. Ơ Khua Yang, kiăng kơ abih bang hơdră gơ̆ hmâo prai prăp, rŏk tui, hiam hiam črâo brơi čang atăt hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing gơmơi nao anăp Ih hăng tơlơi mơyŭn hiam, hăng tơlơi rơnŭk rơnua Khua Yang. Ih ăt dŏ hrŏm mơ̆n amăng abih bang hơdră ƀing gơmơi, hơdră dŏ glaĭ. Amăng hơdră gơmơi anŭn hmâo tơlơi tơpul khul glaĭ adoh, dơ̆ng mơ̆ng ƀing čơđai hlăk ai hlăk krah ƀing ta hrăl. Hmâo prai prăp kiăng adoh bơni hơơč kơ Ih, ơ Khua Yang, amăng mơguah anai. Ih dŏ hrŏm amăng abih bang kar hăng hơdră mông hmư̆ boh pơhiăp Ih, jing mông kiăng kơ mă tŭ boh pơhiăp yua mă phăn Ih kiăng pơtô pơtă pơtăn ƀing gơmơi amăng mơguah anai. Ih yua anai mơ̆n ƀing gơmơi, hmâo thâo kiăng kơ yua boh pơhiăp, pơpha boh pơhiăp amăng mơguah anai, kiăng hmâo tơlơi tur tơlơi đaŏ ƀing gơmơi Khua Yang. Mơ̆ng boh pơhiăp anŭn yơh, kiăng kơ tơlơi đaŏ gơmơi dưi đĭ rai kơ prŏng Khua Yang Ama. Ih dŏ hrŏm mơ̆ng ƀing pơgong bruă, ƀing rĭm ñi, laih anŭn abih bang hơdră ƀing gơmơi kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi ƀâo mơngưi, ƀâo mơhiam, pran jua, tơlơi mĭn gơmơi Khua Yang. Ih ăt pap rơmơ̆n amăng tơlơi tơdu awăt rơmơ̆n gơmơi. Ơ Khua Yang, bơ̆t ƀing jing djơ̆ amăng tơlơi soh boh glaĭ. Yua kơ gơmơi jing mơnuih soh, mơnuih sat, Khua Yang. Ding kơna ơi Pôl hmâo laĭ laih, gơmơi kiăng biă mă yơh ngă hiam samơ̆ tơlơi soh sat dŏ kiăng mă ƀing gơmơi, Khua Yang. Mông anai Ih mă đơi abih bang tơlơi hơget, tơlơi gun găn amăng lăm pran jua, amăng tơlơi pơmĭn ƀing gơmơi, dŏ ataih amăng ƀing gơmơi, kiăng ƀing gơmơi anăp anăm anăp Ih hăng tơlơi kơkuh pơpŭ sĭt, yua kơ Ih jing Ơi Adai Yang rơgoh hiam, Khua Yang. Kâo jao abih bang hơdră gơmơi kơkuh pơpŭ kơ Ih mông anai. Dơ̆ng mơ̆ng hơdră blung tơl abih hăng tơlơi rơnŭk rơnua, hăng tơlơi mơyun hiam klă Ih, Khua Yang. Kâo bơni Ih, yua lăm anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang ƀing ta dŏ be̱r. Ƀing ta thâo bơyan anai jing bơyan abih bang lŏn čar hơ̆k kơdơ̆k hơ̆k mơak. Khua Yang ƀing ta trŭn ƀơi lŏn tơnah. Ta lăk tŏ sa mrô, mrô 36. Ƀing ta adoh abih jơlan akŏ ñu mơak yơh Noel. Kiăng kơ tơlơi adoh anai rơkâo kơ ƀing hlăk ai hlăk krah prăk rơmet. Ta pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Anai ta sai rơbit rơkâo kơ tơpul hlăk ai hlăk krah pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Bơni Ơi Adai, bơni kơ tơpul hlăk ai hlăk krah, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Tŏ tui rơkâo kơ ƀing ană bă, ană čô ƀing ta čơđai anet, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Rơkâo kơ ƀing čơđai anet. Bơni kơ pôl čơđai anet, tŏ tui, rơkâo kơ pôl čơđai prŏng. Pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, akŏ ñu amăng mrô 297, akŏ ñu Êmanuel, Khua Yang dŏ hrŏm ƀing ta. Rơkâo kơ pôl čơđai prŏng. Bơni Ơi Adai, bơni kơ tơpul čơđai prŏng, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mơ̆ng anai ta tui ta lơ̆k pơplih nao rai, ta lơ̆k mrô 37. Akŏ ñu Yêsu Krist trŭn rai. Jing kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk jơlan dŏ tui. Mrô 37. Rơnŭk anŭn pơtao Sêsar Ôgust čih hră pơđar kơ ană plơi pla čih glaĭ anăn kiăng yap abih bang mơnuih amăng čar Rôm. Yôsep kar kaĭ mơ̆n, mơ̆ng čar Galilê, plơi Nasaret, ñu glaĭ pơ čar Yuđa, kiăng čih anăn ñu pơ plơi Dawid, anăn plơi Betlehem mơ̆n, yua kơ ñu či jing ană tơčô laih anŭn phung wang Dawid. Tơdang gơñu dŏ pơ anŭn, hrơi H'Mari đih apui truh. Amăng tring anŭn hmâo ƀing wai triu dŏ krŏng amăng mlam pơ hmua, kiăng wai phung triu gơñu. Samơ̆ ling jang hiam laĭ kơ gơñu: Anăm huĭ ôh, yua kơ kâo rai ră brơi hăng ƀing gih sa tơlơi phrâo hiam. Tơlơi anai jing kơ ƀing gih, laih anŭn kơ abih ană plơi pla hmâo sa tơlơi sŭ prŏng yơh. Laih anŭn mơ̆ng tơlơi anai ƀing gih či thâo krăn ñu sĭt, gih či ƀuh sa čô ană nge sŏm khăn hăng khăn, laih anŭn pơđih amăng ha boh atông. Tơlơi ang yang kơ Ơi Adai amăng anih hăng ngŏ adih, laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah hăng tơlơi hiam klă kơ ƀing mơnuih Ơi Adai khăp. Gơñu nao jač mơtam kiăng truh pơ plơi, laih anŭn gơñu ƀuh H'Mari hăng Yôsep, laih anŭn ană nge đih ƀơi atông arăng pioh rơ̆k čem rơmô. Hơdôm ƀing mơnuih dŏ hmư̆ ƀing wai triu ră ruai kơ tơlơi anŭn, jing hling hlang mơtam yơh. Laih anŭn ƀing wai triu glaĭ hĭ, gơñu ră ruai tơlơi ang yang Ơi Adai hăng bơni hơơč kơ Ơi Adai, yua kơ abih tơlơi gơñu hmư̆ hăng ƀuh jing khăp djơ̆ hăng kar hăng ƀing tơlơi ling jang hiam hmâo laĭ brơi kơ gơñu hlâo. Gơñu tơña: Pơpă arăng tơkeng kơ pơtao Yuđa? Yua kơ gơmơi ƀuh laih pơtŭ ñu gah ngŏ, laih anŭn gơmơi rai kiăng kơkuh kơ ñu. Bơni Ơi Adai, bơni abih bang, ta hmâo đŏk, ta pơplih nao rai. Anai ta tŏ tui hơdră, ta nao kơ tơlơi iâu laĭ, jing pơplih ƀiă guah anai iâu laĭ abih bang. Blung hlâo ta iâu laĭ kơ ta pô, sang anŏ ană bă ƀing ta. Mơ̆ng anŭn ta iâu laĭ mơ̆n bruă amăng sang Ơi Adai. Jing ñu ta thâo, jing kơna wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, jing ơi yă Misen. Wơ̆t lu bruă ñu amĭ ama Pon, jing kơna ñu amĭ ama Liwơ. Wơ̆t lu ding kơna, tăp năng dŏ anih ataih, tăp năng dŏ anih jĕ, ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi. Mơ̆ng anŭn jĕ jăm ƀing ta, jing ñu tơlơi adoh hiam kơ ƀing hlăk ai hlăk krah, ƀing ta ha hrăl prăk rơmet. Kiăng abih bang tơlơi prăk rơmet anŭn, kiăng kơ čơdơ̆ng mơ̆ng anai anŭn truh pơ tơlơi kơ ñu adoh, truh kơ hrơi anŭn hăng kiăng Adai dŏ hrŏm, pha brơi tơlơi suaih pral hiam jơjăn. Mơ̆ng anŭn či nao mơ̆n pơ plơi Dun Tê, kiăng ƀing ta ru iâu laĭ brơi. Iâu laĭ pơmĭn jing ñu lơ 17 ăt hmâo tơlơi pioh mơ̆ng iâu laĭ pơ plơi Jut dua mơ̆n, ta hơdơr iâu laĭ brơi. Iâu laĭ brơi mơ̆n, ƀing ru bruă mơ̆n, ƀing 10 čô ƀing tha sang yang, kiăng nanao, kiăng Adai dŏ hrŏm, pha brơi tơlơi suaih pral hiam jơjăn, tơlơi rơgơi kơhnâo, kiăng kơ sa pran sa jua thâo pơgop mơ̆ng tơlơi mă bruă. Mơ̆ng anai jing ñu ƀu hmâo ôh, ƀing ta čih đĭ hră, kiăng iâu laĭ ru brơi, anai hlâo ta iâu laĭ abih bang, ta pioh ƀiă mơnit mông, mơ̆ng krah ƀing amai adơi anih wa ta hmâo tơlơi hơget, kiăng iâu laĭ brơi ta pioh ƀiă mơnit mông. Bơni Ơi Adai, tơdah ƀu hmâo ôh. Hăng tơlơi pơpŭ ta gŭ dơ̆ng, ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt abih bang. djru rĭm čô gơmơi, ơ Khua Yang ah, hmâo rơkâo iâu ƀuh đĭ, ơ Khua Yang, phara phara kơ tơlơi gleh tơnap gơmơi, ơ Ama ah. Mơ̆ng anai, abih bang gơmơi rơkâo iâu ƀuh đĭ Ih. Abih tơlơi gŏp lir sa pran sa jua, tơlơi mă bruă, ơ Khua Yang ah. Mơ̆ng anŭn Ih djru dŏ hrŏm abih bang mĭn ƀing wai dăm gơnam amăng sang jơnum anai, jing hrup ơi Mâo, yă Mâo, kiăng pha brơi pran kơtang, tơlơi suaih pral hiam drơi jăn, ơ Ơi Adai ah. Wơ̆t ƀing wai se, ƀing sing să yă ƀe rơkơi mĭn, hrŏm hơbĭt abih bang ƀing pih sang rơkơi mĭn, pha brơi tơlơi bơni hiam kơ rĭm grê rĭm pô, ơ Khua Yang. Ama ơi, mơ̆ng anai gơmơi hmâo rơkâo iâu ƀuh đĭ Ih, phara phara tơlơi gleh tơnap gơmơi rơkâo anai ƀing tơngia lĕ tơlơi đih kiăng anai. Dŏ tui hơdră dơ̆ng, ơ Khua Yang ah, rơkâo Ih pô dŏ hrŏm abih bang, mơ̆ng anai pơrơjao kơ pô wơ̆t abih bang gơmơi amăng anăn mơyang Ih, iâu laĭ anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo ƀing ta dŏ be̱r. Anai ta dŏ tui ta nao kơ mă tơlơi pơyơr, rơkâo kơ pă čô ƀing tha sang yang mă thŭng tơlơi pơyơr. Ta lơ̆k hơbĭt hră adoh mrô 228. Ƀing ta adoh dŏ kơ ñu truh pơ anai ta pơdơi. Ƀing ta sa ai rơbit, hăng tơlơi pơpŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng, rơkâo kơ tha sang yang Ơi Adai, iâu laĭ pơyơr gơnam kơ Ơi Adai. Ƀing ta pơgop hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Ơi Adai Ama pô mơyang, pô phŭn tơlơi khăp, pô lăp biă mă, gơmơi kơkuh pơpŭ, gơmơi bơni hơơč, laih anŭn gơmơi mă bruă. Bơni kơ tơlơi khăp Ih, hmâo pha brơi gơmơi sa mlam pĭt mơdơi. Bơni kơ Ih mơ̆n, dưi pha brơi tơlơi suaih pral, hiam drơi jăn, phung sang Ơi Adai Ih. Blai brơi gơmơi dưi dŏ ƀơi plă tơkai Ih, dơ̆ng mơ̆ng gơmơi mŭt nao hơdră, truh kơ mông anai hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni kơ Ih prŏng prin biă mă, ơ Khua Yang. Guah anai, kâo tơdơ̆ng ƀơi anăp Ih, pơala kơ bruă amăng sang Ơi Adai Ih. Tơdah gơmơi lăng glaĭ gơmơi hơdip rĭm hrơi, Ih pha brơi gơmơi angin sŏ pran, hơjan lê̆ rah, laih tơlơi hơdip rĭm hrơi. Gơmơi bơni kơ Ih biă mă. Djơ̆ kơ bơyan anai dơ̆ng mơ̆n gơmơi hơ̆k mơak. Hrơi hơdơr Ih trŭn rai laih tal sa đơ̆ng adih, pơklaih abih bang ană mơnuih gơmơi. Gơmơi bơni kơ Ih mơ̆n, djơ̆ kơ tơlơi hơdip gơmơi rĭm hrơi, gơmơi jik bruă ngă hmua, gơmơi pla boh tơroh. Mông anai gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih hmâo pha brơi gơmơi. Ơ Khua Yang, mơguah anai, djơ̆ kơ bơyan anai bơni kơ Ih brơi sang Ơi Adai Ih plei Breng gơmơi. Ơ Khua Yang, amăng anai Ih thâo kơ ñu pơyơr klâo pă ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih kơthŭng kiăng pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih hmâo pha brơi gơmơi. Tơlơi hơdip mă bruă laih anŭn lu mơta Ih pha brơi gơmơi, črăn gơmơi phara phara. Ơ Khua Yang, đa jik bruă ngă hmua, đa pla hla rơ̆k sơ̆k, đa rong bui mơnŭ, đa ngă nai kai, đa ngă công nhân. Mông anai rĭm čô gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih hăng tơlơi bơni Ih hmâo pha brơi gơmơi amăng sa rơkơm anai. Đơđa sa črăn amăng pluh, đơđa tui hăng gơñu hmâo, ñu pơyơr đĭ kơ Ih. Ơ Ama, djơ̆ bơyan anai dơ̆ng mơ̆n, gơmơi kuă boh tơroh laih braih pơdai gơmơi mơ̆n. Kâo ƀuh glaĭ bơni kơ Ih. Thŭn anai, klâo boh plei gơmơi, pơdai gơmơi ƀĕ kơ 200 ƀâo, bơni kơ Ih prŏng prin biă mă. Amăng anŭn, klâo ƀâo, rơma boh sang anŏ ñu pơyơr đĭ klâo ƀâo, bơni kơ Ih. 23 boh sang anŏ ñu pơyơr 2 ƀâo. Abih bang 1 ƀâo, 1 ƀâo, bơni kơ Ih prŏng prin biă mă. Gơmơi ƀu hmâo tơlơi hơget dưi ngă ôh. Samơ̆ ơ Khua Yang, rơkâo kơ tơlơi mơyun hiam Ih pha brơi tơlơi hơdip hmâo tơlơi suaih pral, laih dưi ngă bruă amăng lŏn tơnah anai, kiăng thâo bơni kơ Ih pha brơi gơmơi tơlơi suaih pral. Hiam drơi jăn, Ih hơơč mơyun brơi kơ mơnơ̆ng mơnuă gơmơi rong, hơơč mơyun kơ abih bang mơnơ̆ng gơmơi dưi ngă, kiăng sang Ơi Adai Ih dưi đĭ kơ prŏng, ơ Khua Yang. Kiăng Ih djru mơ̆n tơpul akŏ mơjing amăng sang Ơi Adai Ih thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ tui hăng Ih kiăng. Ơ Ama hơi, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi mĭn pran jua dram gơnam hơget gơmơi pioh laih ƀơi kơthŭng anai. Gơmơi bơni kơ Ih, gơmơi iâu laĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo ƀing ta dŏ be̱r. Hmâo sa tơlơi adoh dơ̆ng, rơkâo kơ tơpul ƀing tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai mrô 297, akŏ ñu Hôsana. Bơni Ơi Adai, bơni kơ tơpul tha hrăl kơ đah mơi, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mông anai ƀing ta prăp kơmet pran jua tơlơi pơmĭn kơ čih hră mơar ƀing ta. Dơ̆ng nao hmư̆ pơhiăp Ơi Adai, jing ñu găn mơ̆ng bah jơlah, jing anai pơtŏp pơjuăt pơhrăm, jing mon Môthê. Hăng tơlơi pŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng, ƀing ta tŭ jum pơhiăp Ơi Adai, rơkâo kơ mon Môthê. Sang Ơi Adai ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng, ƀing ta hmâo hră pơhiăp Ơi Adai ƀơi tơngan ƀing ta. Ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră 1 Timôthê črăn 1 jơlan 15a. Ƀơi kơnăp ƀing ta hmâo pơčrang laih. 1 Timôthê črăn 1 jơlan 15a. Phung sang Ơi Adai ƀing ta đŏk sa wơ̆t, ƀing ta huai đŏk hră ôh, ƀing ta či dơ̆ng đŏk. Anai jing boh pơhiăp sĭt, laih anŭn năng lăp kơ mă tŭ biă mă yơh. Krist Yêsu hmâo rai laih amăng lŏn tơnah, kiăng kơ pơklaih ƀing mơnuih soh. Sang Ơi Adai ƀing ta sa pran jua hăng kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Kơkuh kơ Ih Ơi Adai, mông anai ană nao ƀơi anăp Ih. Ană dưi yua boh pơhiăp Ih, pơtô pơblang brơi kơ phung sang Ơi Adai Ih. Mơ̆ng blung Ih pơtô pơblang brơi kơ ană hlâo kiăng kơ hơdip djơ̆ tui hăng tơlơi boh pơhiăp Ih. Kiăng kơ abih bang bah jơlah ană hiăp djơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng. Ană jao abih bang brơi kơ Ih, iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Abih bang ƀing ta dŏ be̱r. Blung hlâo pŭ bơni kơ Ơi Adai Pô ƀing ta đaŏ, Ơi Adai Pô ƀing ta kơnang. Kơkuh kơ ƀing tha sang yang, kơkuh kơ abih bang ƀing djă bruă amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, laih anŭn kơkuh kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta. Bơni kơ Ơi Adai dưi dŏ hrŏm hơbĭt, wai lăng kâo hăng abih bang rĭm čô ƀing ta hăng tơlơi rơnŭk rơnua, hăng tơlơi khăp pap Ñu. Bơni kơ Ơi Adai, mơguah anai mơ̆n ƀing ta rai sang kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Laih anŭn kiăng kơ hmư̆ găn boh pơhiăp Ơi Adai. Hrơi anai jing kơ tal blung mơ̆n anai, kâo dŏ dơ̆ng ƀơi anăp ƀing ta mơguah hrơi juh. Lăng glaĭ sang Ơi Adai ƀing ta prŏng, laih anŭn tŭm mơnum lu biă mă. Bơni kơ Ơi Adai. Laĭ nao kơ boh pơhiăp amăng mơguah anai kâo hmâo đŏk găn brơi kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Anai yơh jing kơ laĭ nao kơ hơdơr kơ hrơi Yêsu hmâo tơkeng rai. Laĭ nao kơ sa thŭn anai, sang Ơi Adai klôm ƀing ta brơi rai čơdơ̆ng mơ̆ng thŭn phrâo. Laih anŭn hơdơr kơ hrơi Khua Yang Yêsu tŭ tơlơi tơnap tap, truh kơ hrơi Ñu hơdip glaĭ, Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Bơ kơ blan 12 anai, anai yơh ră djơ̆ kơ hơdơr kơ hrơi Khua Yang Yêsu tơkeng rai ƀơi lŏn tơnah anai. Laĭ nao kơ tơlơi anŭn yơh, ƀing ta pơmĭn nao kơ Khua Yang rai amăng lŏn tơnah. Yua kơ kơnơ̆ng hmâo sa Pô Pơklaih đôč brơi kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh jing kơ Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta. Ñu jing Ơi Adai hlŏm ƀom laih anŭn mơnuih, ană mơnuih ƀing ta mơ̆n. Ñu trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai, mă drơi jăn ană mơnuih, dưi jing ană mơnuih ƀing ta. Ƀing ta dưi laĭ anŭn jing kơ Pô Mơyang laih anŭn mơnuih, laĭ nao kơ Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta. Akŏ amăng mơguah anai ƀing ta dưi hrăm hrŏm hơbĭt, Khua Yang rai amăng lŏn tơnah. Khua Yang rai amăng lŏn tơnah. Mrô sa prŏng laĭ nao kơ Pô hmâo trŭn rai. Pô hmâo trŭn rai. Laĭ nao kơ Pô anŭn jing hlơi? Pô Pơklaih anŭn jing Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta. Mơta tal sa laĭ nao kơ Ñu hmâo tơkeng rai. Pô hmâo trŭn rai, laĭ nao kơ Ñu hmâo tơkeng rai, laĭ nao kơ Khua Yang Yêsu ƀing ta. Amăng mlam Khua Yang Yêsu tơkeng rai anŭn yơh, hmâo ƀing ling jang nao pơthâo kơ ƀing wai triu. Amăng hră Luk črăn 2, črăn 10 truh pơ 11. Ñu čih tui anai: Samơ̆ ling jang laĭ kơ gơñu: Anăm huĭ ôh. Anai nê kâo rai pơthâo brơi kơ ƀing gih sa tơlơi phrâo hiam. Tơlơi anai jing hơ̆k mơak prŏng brơi kơ abih bang ană mơnuih năm ƀing ta. Yua kơ hrơi anai amăng plơi Dawid, arăng tơkeng laih kơ ƀing gih sa čô Pô Pơklaih. Ñu jing Krist Khua Yang ƀing ta. Anai yơh jing kơ laĭ nao kơ Pô hmâo tơkeng rai brơi kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Laĭ nao kơ Pô Pơklaih anŭn. Khua Yang Yêsu hmâo trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai ƀĕ kơ 2025 thŭn laih. Bơni kơ Ơi Adai, boh pơhiăp Ơi Adai ñu ƀu thâo đŭt ôh, laih anŭn ƀu thâo pơplih ôh. Ñu jing Pô Pơklaih hmâo trŭn rai. Ñu jing Krist dơ̆ng mơ̆n, laih anŭn Ñu jing Khua Yang ƀing ta. Laĭ nao kơ Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta, Ñu hmâo gah kơnuih mơyang, laih anŭn gah kơnuih mơnuih ƀing ta. Bơni kơ Ơi Adai biă mă. Khua Yang Yêsu gưt hiăp Ơi Adai hiư̆m pă? Ñu ră pơthâo brơi kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Brơi ƀing ta hmâo pran jua pơmĭn hrup hăng Krist hmâo laih. Wơ̆t dah ƀing ta thâo krăn, Ñu hmâo mơnuih kơnuih Ơi Adai pô samơ̆ hiư̆m pă? Ñu ƀu lăng Ñu hmâo pơđơr hăng Ơi Adai ôh. Ñu hmâo lui hĭ Ñu pô, laih anŭn mă rup, buh mă rup, anŭn jing kơ rup ană mơnuih ƀing ta, hrup hăng sa čô tơlơi hlŭn anŭn. Ñu hmâo pơrơđah rai kơ ƀing ta sa čô mơnuih, Ñu pơtrŭn Ñu pô, laih anŭn gưt asăp tơl djai. Hloh kơ anŭn dơ̆ng Ñu djai ƀơi kyâo bơrkal, yua kơ tơlơi soh kâo hăng tơlơi soh rĭm čô ƀing ta. Ta bơni kơ Ơi Adai biă mă, yua kơ Ñu khăp kơ ană mơnuih ƀing ta. Ñu brơi kơ Ană Ñu anŭn trŭn rai ƀơi lŏn tơnah. Anŭn yơh jing kơ laĭ nao kơ Pô hmâo trŭn rai, jing kơ Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta. Laih anŭn Ñu trŭn rai kiăng ngă hơget? Ñu trŭn rai anŭn jing kơ mơta tal dua, hơsa Pô dŏ kơplah ƀing ta. Amăng hră 1 Timôthê črăn 2 jơlan 5 ñu čih tui anai: Yua kơ hmâo kơnơ̆ng hơsa Ơi Adai đôč, laih anŭn hmâo kơnơ̆ng hơsa Pô dŏ kơplah tơ̆ng krah Ơi Adai hăng ană mơnuih, jing Krist Yêsu ăt jing mơnuih mơ̆n. Anai yơh ƀing ta bơni kơ Ơi Adai biă mă. Čơdơ̆ng mơ̆ng Ñu hmâo trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai, Ñu pha brơi kâo hăng rĭm čô ƀing ta jing kơ hơsa Pô dŏ kơplah, anŭn jing kơ Khua Yang Yêsu ƀing ta. Tơlơi anŭn yơh ơi Pôl hmâo đaŏ, kơnơ̆ng hmâo hơsa Pô dŏ kơplah ƀing ta đôč. Laĭ nao kơ abih bang khua mua lŏn čar ƀơi lŏn tơnah anai, hmâo kơ tơlơi đaŏ pơkŏn. Laih anŭn hmâo mơ̆n tơlơi rơgơi pơkŏn. Laih anŭn arăng kơkuh kơ rup yang pơkŏn. Ƀu hmâo ôh yang pă ñu hmâo dua kơnuih hrup hăng Khua Yang Yêsu ƀing ta. Khua Yang Yêsu ƀing ta jing kơ hmâo kơnuih gah mơyang, laih anŭn kơnuih gah ană mơnuih ƀing ta mơ̆n. Ñu hmâo trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai. Ñu hmâo tơkeng rai sa čô pô, pi kian ñu anŭn jing kơ dra hmŭm anŭn, jing kơ H'Mari anŭn. Ñu hmâo tơkeng rai ƀơi lŏn tơnah anai hrup hăng ană mơnuih ƀing ta mơ̆n, samơ̆ hiư̆m pă? Khua Yang Yêsu Ñu phara kâo hăng rĭm čô ƀing ta, anŭn jing kơ Khua Yang Yêsu Ană Ơi Adai, Ñu ƀu hmâo tơlơi soh hrup hăng ană mơnuih ƀing ta ôh. Amăng tơlơi čih ruai kơ ană mơnuih mơ̆ng đưm dih truh pơ ră anai, laih anŭn tơlơi đaŏ truh pơ ră anai, ƀu hmâo hlơi ôh ñu anŭn jing kơ laĭ nao kơ hmâo dua kơnuih hrup hăng Khua Yang Yêsu. Ƀu hmâo ôh hlơi pô pơklaih hĭ ñu pô yua kơ tơlơi soh ñu. Hiư̆m pă, anŭn jing kơ kơnơ̆ng hơsa Khua Yang Yêsu ƀing ta đôč. Ñu hmâo trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai, Ñu hmâo hơdip laih, Ñu hmâo djai ƀơi kyâo bơrkal, Laih anŭn Ñu hmâo hơdip glaĭ, kiăng kơ pơklă tơlơi sĭt Ñu brơi kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh Ñu či ƀuăn, Ñu či pha brơi rĭm čô ƀing ta, hơsa pô dŏ kơplah ƀing ta. Anŭn yơh yua kơ ƀing ta thâo, kơnơ̆ng hmâo hơsa Ơi Adai đôč. Laih anŭn kơnơ̆ng hmâo hơsa pô dŏ kơplah ƀing ta. Anŭn jing kơ Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta. Anŭn yơh mrô sa ƀing ta dưi hrăm hrŏm hơbĭt pô hmâo trŭn rai. Mrô dua prŏng, ƀing hlơi Ñu hơduah. Ƀing hlơi Ñu hơduah. Anŭn yơh laĭ nao kơ abih bang ană mơnuih ƀing ta amăng lŏn tơnah anai. Yua hơget Ñu hơduah ƀing ta ƀơi lŏn tơnah anai? Laĭ nao kơ ană mơnuih ƀing ta ră anai hiư̆m pă? Tơlơi hơdip ñu tui hăng tơlơi mơ̆ kiăng ƀơi lŏn tơnah anai đôč. Ñu ƀuh kơ tơlơi hiam ñu mơ̆ mơ̆n. Ñu ƀuh kơ tơlơi pơdrŏng sah ñu nao mơ̆n. Laĭ nao kơ tơlơi soh ană mơnuih ƀing ta. Ƀing ta dưi laĭ, ƀu thâo laĭ hiư̆m pă ôh. Yua kơ ană mơnuih ƀing ta leng kơ tơlơi ngă soh glaĭ hăng Ơi Adai. Samơ̆ hiư̆m pă, Ơi Adai khăp biă mă kơ abih bang ană mơnuih ƀing ta. Laĭ nao kơ abih bang tơlơi anŭn, ƀing hlơi Ñu hơduah anŭn. Jing kơ mơta tal sa abih bang ană mơnuih ƀing ta. Abih bang ană mơnuih ƀing ta. Ƀing ta yơh jing kơ Khua Yang Yêsu trŭn rai kiăng kơ hơduah. Yua kơ abih bang ƀing ta jing hơget? Abih bang ƀing ta jing kơ mơnơ̆ng Ơi Adai hrih pơjing ƀing ta. Ơi Adai hrih pơjing kơ abih bang hlô mơnơ̆ng ƀơi lŏn tơnah anai. Hmâo mơ̆n kyâo lê ta lĕ kơ o lu biă mă, laih anŭn hlô mơnơ̆ng kiăng kơ ană mơnuih ƀing ta yua. Samơ̆ hiư̆m pă, Ơi Adai hrih pơjing ană mơnuih ƀing ta kiăng kơ brơi kơ Ơi Adai yơh. Ană mơnuih ƀing ta anŭn jing kơ hmâo gah bơngăt, bơ kơ hlô mơnơ̆ng hiư̆m pă. Hlô mơnơ̆ng ñu hmâo tơlơi hơdip đôč samơ̆ ñu phara ană mơnuih ƀing ta. Anŭn jing kơ ană mơnuih ƀing ta hmâo kơ gah bơngăt. Amăng hră Čơdơ̆ng Phŭn črăn 2 jơlan 7 hmâo čih mơ̆n: Hlak anŭn Yêhôwa Ơi Adai mă ƀruih lŏn man hĭ rup ană mơnuih ƀing ta. Bluh ayuh mŭt ƀơi adrŏng adung, tui anŭn ană mơnuih jing hĭ mơnơ̆ng hơdip yơh. Anai yơh jing kơ ană mơnuih ƀing ta Ơi Adai hrih pơjing jing kơ kiăng kơ ngă kơ bruă yom brơi kơ Ơi Adai. Laih anŭn ƀing ta kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, ƀing ta pơgop pơlir hăng Ơi Adai. Laih anŭn ƀing ta ngă ư-ang kơ Ơi Adai. Kiăng kơ ƀing ta mă lu mơta tơlơi hiam mơ̆ng Ơi Adai hmâo pha brơi kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Samơ̆ kơđai glaĭ ană mơnuih ƀing ta ră anai hiư̆m pă? Ană mơnuih ƀing ta hơngah lui hĭ amăng abih bang tơlơi juăt Ơi Adai hmâo pha brơi kâo laih anŭn hăng rĭm čô ƀing ta. Ñu ngă kơ tơlơi anai, ngă kơ tơlơi adih, kiăng rơngot kơ Ơi Adai. Laih anŭn boh tŭ yua ñu ƀing ta dưi mă, anŭn jing kơ tơlơi hơget? Boh tŭ yua ƀing ta ƀu gưt asăp Ơi Adai ôh, anŭn yơh jing kơ tơlơi djai gah bơngăt ƀing ta, laih anŭn gah asar ƀing ta mơ̆n, laĭ nao kơ tơlơi anŭn ƀing ta či djai hlŏng lar, ƀu hmâo tơlơi hơdip hăng Ơi Adai ôh. Anai yơh jing kơ laĭ nao kơ ƀing hlơi Ñu hơduah. Anŭn yơh jing kơ abih bang ană mơnuih ƀing ta ƀơi lŏn tơnah anai. Amăng tơlơi anŭn yơh, mơta tal dua, anŭn jing kơ mơ̆ng tơlơi Ñu khăp kơ ană mơnuih ƀing ta yơh, Ñu pơrơđah kơ tơlơi khăp Ñu kơ ană mơnuih ƀing ta. Wơ̆t dah ană mơnuih ƀing ta hmâo lu tơlơi soh amăng lŏn tơnah anai samơ̆ hiư̆m pă, Ơi Adai Ñu ƀu lui raih ƀing ta ôh. Ơi Adai Ñu dŏ khăp ƀing ta, dŏ khăp kâo, laih anŭn hăng abih ƀing ta. Ơi Adai ƀu kiăng ôh kâo hăng rĭm čô ƀing ta či rơngiă hĭ tơlơi hơdip ƀing ta, ƀu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar hăng Ñu ôh. Ơi Adai kiăng ƀing ta hiư̆m pă? Kiăng kơ ƀing ta dưi wơ̆t glaĭ amăng Ñu, laih anŭn kơmăl tơlơi soh ƀing ta wơ̆t glaĭ hăng Ơi Adai. Wơ̆t tơdah ƀing ta hiư̆m pă, ƀu năng lăp ôh mă tŭ tơlơi anŭn. Yua kơ Ơi Adai khăp ƀing ta, Mơ̆ng tơlơi pap yơh ƀing ta dưi pơklaih hĭ amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Amăng hră Yôhan črăn 3 jơlan 16, ñu čih tơlơi pơhiăp anai anŭn yơh jing kơ jĕ giăm ƀing ta biă mă. Yua kơ Ơi Adai khăp biă mă kơ abih bang lŏn tơnah, tơl Ñu brơi kơ Ană Ñu kơnơ̆ng hơsa, kiăng kơ hlơi pô đaŏ kơ Ană anŭn, tơlơi hơdip ñu hiư̆m pă, tơlơi hơdip ñu ƀu răm rơngiă ôh, samơ̆ hiư̆m pă, ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Bơni kơ Ơi Adai biă mă, Ñu khăp kơ ană mơnuih ƀing ta hăng tơlơi khăp hlŏng lar Ñu. Ƀing ta ƀu năng lăp ôh. Anŏ anih ƀing ta anŭn jing kơ lăp ƀing ta dŏ amăng tơlơi djai yua kơ tơlơi soh ƀing ta. Samơ̆ hiư̆m pă, Ơi Adai laĭ Ñu khăp biă mă kơ abih bang ană mơnuih ƀing ta. Ñu brơi kơ Ană Ñu kơnơ̆ng hơsa đôč. Hlơi pô đaŏ kơ Ană Ñu anŭn, ñu ƀu răm rơngiă ôh, samơ̆ ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Laih anŭn hră Rôm mơ̆n črăn 5 jơlan 8 ñu čih: Samơ̆ Ơi Adai pơrơđah tơlơi Ñu khăp kơ ƀing ta, tơdang ƀing ta ăt dŏ jing mơnuih soh, Krist hmâo djai hrua kơ ƀing ta laih. Anŭn yơh jing kơ tơlơi khăp Ơi Adai Ñu hmâo pơrơđah rai, brơi kơ Ană Ñu anŭn hmâo trŭn rai brơi kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Anŭn jing kơ tơlơi pŭn mơ̆n, tơlơi hiam brơi kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta biă mă. Anŭn yơh laĭ nao kơ mrô 2 ƀing hlơi Ñu hơduah. Mrô 3 jing mrô hnal tuč ƀing ta dưi hrăm amăng mơguah anai. Tơlơi kơñăm Ñu trŭn rai. Tơlơi kơñăm Ñu trŭn rai. Tơlơi kơñăm Ñu trŭn rai kiăng kơ ngă nao kơ tơlơi hơget? Anai yơh jing kơ laĭ nao kiăng pơklaih ƀing mơnuih soh. Mơnuih soh anŭn jing kơ laĭ kơ abih bang ană mơnuih ƀơi lŏn tơnah ƀing ta. Mơta tal sa hơduah ƀing mơnuih soh. Hơduah ƀing mơnuih soh. Amăng hră Rôm mơ̆n črăn 3 jơlan 23 ñu čih tui anai: Yua kơ abih bang mơnuih leng kơ ngă soh laih, kơƀah hĭ tơlơi ư-ang Ơi Adai. Laĭ nao kơ boh pơhiăp anai. Boh pơhiăp Ơi Adai anai ñu pơhiăp, ta pơmĭn nao ñu pơhiăp hloh ăl ƀôdah hiư̆m pă. Yua kơ abih bang ană mơnuih ƀing ta leng kơ ngă soh laih, kơƀah hĭ tơlơi ư-ang Ơi Adai. Anai yơh ƀing ta dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Tui hăng mơta ƀing ta ƀuh. Pô anai laih ñu mă bruă sang Ơi Adai. Pô anai yơh tơlơi hơdip ñu rơgoh hiam biă mă. Pô anai yơh ngă kơ tơlơi anai, ngă kơ tơlơi adih. Ñu anŭn jing kơ hiam biă mă. Laih anŭn hmâo mơ̆n pô anai laih ñu ngă kơ tơlơi soh, kâo ƀu hrup hăng pô anŭn ôh, yua kơ ñu ngă tơlơi soh anai, ñu ngă kơ tơlơi soh adih, ñu lăp ta lĕ ƀu năng lăp ôh ƀơi anăp Ơi Adai. Ană mơnuih ƀing ta lăng hiư̆m anŭn anai, ƀuh glaĭ lu biă mă. Samơ̆ Ơi Adai lăng ƀing ta hiư̆m pă? Ană mơnuih ƀing ta hrup hăng ñu laĭ. Abih bang ană mơnuih ƀing ta leng kơ ngă soh laih. Mơta Ơi Adai lăng ƀing ta, ƀing ta ta lĕ ƀu truh tơl ôh tui hăng tơlơi rơgoh hiam Ơi Adai kiăng ƀing ta. Samơ̆ hiư̆m pă? Tơlơi hơdip ƀing ta ƀơi anăp Ơi Adai jing kơ leng kơ ngă soh glaĭ hăng Ơi Adai soh sel. Wơ̆t dah lu mơta ta lĕ ană mơnuih ñu hmâo kơ ta lĕ quốc tịch anai quốc tịch adih. Hmâo mơ̆n drơi jăn ñu hiam, laih anŭn bruă ñu ngă hiam. Samơ̆ hiư̆m pă? Ƀơi anăp Ơi Adai jing kơ mơnuih soh, soh sel. Amăng hră Rôm hmâo čih laih: Ƀu hmâo hlơi tơpă ôh, wơ̆t dah sa čô ăt kŏn hmâo hlơi. Anai yơh jing kơ boh pơhiăp Ơi Adai laĭ brơi kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh jing kơ laĭ nao kơ tơlơi kơñăm ñu trŭn rai kiăng kơ hơduah ƀing mơnuih soh. Tơlơi kơñăm tal dua anŭn jing kơ kiăng pơklaih abih bang ƀing ta. Kiăng kơ pơklaih abih bang ƀing ta. Amăng hră Rôm črăn 6 jơlan 23 ñu čih tui anai: Yua kơ nua apah kơ tơlơi soh jing tơlơi djai, samơ̆ gơnam Ơi Adai pha brơi jing tơlơi hơdip hlŏng lar amăng Krist Yêsu, Khua Yang ƀing ta. Anai yơh jing kơ boh pơhiăp Ơi Adai hmâo čih amăng hră Čơdơ̆ng Phŭn, čơdơ̆ng mơ̆ng Ơi Adai hrih pơjing kơ lŏn tơnah, adai rơngit, kơyâo pơtâo laih anŭn hlô mơnơ̆ng. Ñu čih hiư̆m pă? Abih bang tơlơi Ơi Adai ñu hmâo hrih pơjing, jing kơ hiam soh sel, jing kơ rơgoh soh sel. Samơ̆ kơ tơlơi hơdip ƀing ta ră anai hiư̆m pă? Amăng tơlơi hiam anŭn yơh, ƀing ta pơjing rai kơ tơlơi truh, tơlơi anai, tơlơi adih. Ta ƀuh nao kơ lŏn čar ră anai hiư̆m pă? Lu biă mă. Hrup hăng hmâo hrăm pơ Sài Gòn dih, ta lĕ hơdip pơ anŏ anih anŭn, lĕ nao kơ thành phố ô nhiễm anŭn anih, lĕ nao kơ ƀing ană plơi pơ anŭn, jing kơ yua kơ lu ană mơnuih dŏ hơdip ƀơi anŭn. Lĕ nao kơ tơlơi mač man, tơlơi anai, tơlơi adih, lu biă mă lu yua kơ ană mơnuih ƀing ta ră anai hiư̆m pă? Ta ngă ñăm rơ̆k sơ̆k ƀing ta, ta ngă tơlơi anai tơlơi adih, leng kơ ngă hăng pơgang soh sel, ngă amăng tơlơi anai tơlơi adih, lu mơta biă mă. Anŭn yơh jing kơ ba nao kơ ană mơnuih ƀing ta ră anai hiư̆m pă? Đơđa ruă tơlơi anai, đơđa ruă tơlơi adih. Anŭn yơh jing kơ hră boh pơhiăp Ơi Adai hmâo čih. Čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn Ơi Adai hrih pơjing hiư̆m pă? Hiam soh sel, samơ̆ ră anai hmâo kơ tơlơi truh tơlơi anai tơlơi adih. Laih anŭn tơlơi ruă nuă ƀing ta, tơlơi djai truh ƀing ta, anŭn ƀu djơ̆ jing kơ pri bơni Ơi Adai pha brơi kâo hăng rĭm čô ƀing ta ôh. Anŭn yơh jing kơ boh tŭ yua, yua kơ tơlơi hơdip ƀing ta hiư̆m pă? Tơlơi soh ƀing ta hmâo ngă rai. Anŭn yơh jing kơ nua apah kơ tơlơi soh anŭn jing kơ tơlơi djai. Samơ̆ hiư̆m pă, gơnam Ơi Adai hmâo pha brơi kâo hăng rĭm čô ƀing ta anŭn jing kơ tơlơi hơget? Anŭn yơh jing kơ tơlơi hơdip hlŏng lar amăng Krist Yêsu Khua Yang ƀing ta. Anai yơh kiăng kơ ƀing ta dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai hiư̆m pă? Kiăng kơ ƀing ta hơdip hiam, ngă pơtô hiam brơi kơ arăng, ngă pơtô hiam kơ ană mơnuih ka thâo krăn Ơi Adai ôh. Anai yơh jing kơ tơlơi kơñăm ñu trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai, kiăng kơ hơduah ƀing mơnuih soh, laih anŭn kiăng kơ pơklaih abih bang ƀing ta. Pơƀut glaĭ amăng abih bang boh pơhiăp Ơi Adai mơ̆ng ưm mơguah anai. Hră 1 Timôthê črăn 1 jơlan 15 anai yơh. Ñu laĭ nao brơi kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta, tơlơi sĭt kơ tơlơi phrâo hiam ƀing ta. Khua Yang Yêsu hmâo trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai, kiăng kơ pơklaih kâo hăng rĭm čô ƀing ta, laih anŭn pơklaih abih bang mơnuih soh. Anai yơh ƀu djơ̆ tơlơi sĭt kiăng kơ ƀing ta thâo đôč ôh, samơ̆ hiư̆m pă? Anŭn jing kơ kiăng kơ ƀing ta thâo krăn tơlơi sĭt, kiăng ƀing ta mă tŭ. Boh tŭ yua ƀing ta dŏ hơdip, ƀing ta mă tŭ anăn Ơi Adai anŭn jing kơ tơlơi hơget? Ƀing ta gưt asăp kơ Ơi Adai, laih anŭn tơlơi hơdip ƀing ta hmâo pran jua hơdơr bơni kơ Ñu mơ̆n. Ră anai, Ơi Adai hmâo ruah iâu kâo hăng rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta hmâo kơnuih tơlơi luă gŭ. Yua kơ tơlơi soh ƀing ta prŏng biă mă, ƀu hmâo tơlơi soh pă ôh Ơi Adai ƀu thâo pap brơi. Tơlơi soh, tơlơi hơget Ơi Adai thâo pap brơi kơ kâo laih anŭn hăng rĭm čô ƀing ta yơh. Laih anŭn tơlơi hơdip ƀing ta, wơ̆t dah răm rơngiă, wơ̆t dah tơlơi soh sat, wơ̆t dah tơlơi hơget, Ơi Adai či pơplih hĭ amăng abih bang tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Amăng anŭn yơh kiăng kơ ƀing ta tŭ jum boh pơhiăp Ơi Adai, tơlơi phrâo hiam anai, amăng abih bang tơlơi hơdip ƀing ta, hăng pran jua thâo hơdơr bơni kơ Ñu, tơlơi pơklaih Ñu hmâo pha brơi kâo, laih anŭn hăng rĭm čô ƀing ta. Laih anŭn hiư̆m pă tơlơi hơdip ƀing ta? Kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi hơdip ngă ư ang kơ Ơi Adai, yua kơ Pô Pơklaih hmâo trŭn rai laih brơi kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Anai yơh jing kơ boh pơhiăp Ơi Adai amăng ưm mơguah anai, kiăng kơ pơtô pơtă tăn pha brơi kâo hăng rĭm čô ƀing ta, tui hăng akŏ Ñu Khua Yang rai amăng lŏn tơnah anai. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang. Amen. Ta bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ anai ta pơjuăt pơhrăm jing mơ̆n Môthê, hmâo pha brơi abih bang čô ƀing ta pơhiăp Ơi Adai jing sa tơlơi yom. Pơhrăm kơ pô wơ̆t abih bang čô ƀing ta. Mơ̆ng anai, kiăng kơ pơhiăp Ơi Adai kơđŏm, amăng lăm pran jua, rĭm grơi rĭm pô ƀing ta, hăng tơlơi pŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng, ta sai hrŏm hơbĭt rơkâo kơ tha sang yang mă lưng iâu laĭ tui pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ta sai hrŏm hơbĭt. Bơni kơ Ih Ơi Adai Khua Yang. Ih jing Ơi Adai, Pô bŏ hăng tơlơi khăp, bŏ hăng tơlơi pap, bŏ hăng tơlơi alum, djru hrŏm hơbĭt, wai lăng, pơgang gom rĭm čô gơmơi. Ama ơi, ƀơi mông anai, kâo tơdơ̆ng ƀơi anăp Ih, iâu laĭ pơala kơ tơlơi pơhiăp Ih, hmâo pơhiăp laih hăng gơmơi. Kơnơ̆ng mơ̆ng ană mơnuih gơmơi, hmâo pơtô pơhrăm gơmơi. Amăng hră 1 Timôthê črăn 1 lăn 15a. Akŏ gơmơi hrăm, anŭn jing Khua Yang trŭn rai amăng lŏn tơnah. Ơ Ama, gơmơi hơ̆k mơak bơyan hrơi Noel, hơdơr glaĭ hrơi Ih trŭn rai tal sa đĭm adih, kiăng kơ pơklaih ană mơnuih gơmơi. Ƀơi lŏn tơnah anai, Ih mơ̆m, Ih anŭn, Ih hơưi kơ ană mơnuih gơmơi, Ih hmâo man hăng ƀruih lŏn, Ih hmâo pơjing gơmơi mơ̆ng ƀruih lŏn jing ană mơnuih, gơmơi dưi hơdip, Ih bluh yuh jua ană mơnuih gơmơi hmâo pran jua, hmâo ai kơtang, dưi mă bruă, dưi wih wang, dưi đuaĭ hyu, djŏp mơta bruă gơmơi đĭ asar. Đĭm adih, ơ Ama, ơi yă gơmơi hmâo lê̆ rơbuh, dŏ ataih mơ̆ng Ih, laih anŭn pơdơ̆ng glaĭ hăng Ih, wơr bĭt hĭ Ih, lui raih Ih, laih anŭn kiăng kơ pơrăm pơrai tơdruă, yua kơ mơ̆ng tơlơi soh gưt asăp yang sat. Anŭn yơh ană mơnuih gơmơi rơbâo rơbâo rơbăn rơbăn lê̆ rơbuh djai yua kơ tơlơi soh lŏn tơnah anai. Gơmơi răm rai yơh, ơ Ama. Samơ̆ čơdơ̆ng mơ̆ng anŭn, Ih lăng ană mơnuih gơmơi, mơ̆ng bơnơ̆ng Ih hrih pơjing, laih anŭn Ih khăp gơmơi biă mă. Ih pơkiaŏ trŭn Ană Ih Yang Yêsu Krist trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai. Pơhrưh pô jing ană mơnuih, laih anŭn kiăng song mă gơmơi, pơklaih gơmơi, ba glaĭ gơmơi, glaĭ kơ Ih pô, ơ Khua Yang. Sa tơlơi mơyun hiam kơ rĭm čô gơmơi, sa tơlơi pŭn mơyun kiăng gơmơi hmâo tơlơi hơdip. Laih anŭn Ih yap gơmơi jing tơpă hiam, găn mơ̆ng hlơi pô đaŏ kơ Ih, ơ Ama ah. Ră anai, Ih trŭn rai kiăng pơklaih kâo wơ̆t abih bang ană mơnuih. Ih khăp gơmơi, ană mơnuih gơmơi khŏm thâo hluh, thâo krăn Ih trŭn rai, kiăng kơ Ih jing Ơi Adai gơmơi, Pô pơklaih gơmơi. Anŭn yơh, tŭ mă anăn Ih, mơ̆ gơmơi hmâo tơlơi pơklaih. Tơdah gơmơi ƀu tŭ mă anăn Ih ôh, gơmơi ƀu đaŏ Ih ôh, gơmơi ăt kŏn hmâo tơlơi pơklaih lơi. Čang rơmang tơlơi pơhiăp Ih djru rĭm čô gơmơi, kiăng kơ hơdơr pran jua rĭm čô gơmơi, kiăng kơ rĭm čô gơmơi dưi mơak hrơi Ih trŭn rai, pha brơi gơmơi tơlơi pơklaih, hlŏng lar anŭn, ơ Khua Yang. Tơlơi kơñăm Ih pô, ƀu djơ̆ sa čô, dua čô, hơtuh čô, hơrơbâo păn čô ôh, samơ̆ abih bang mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai, Ih kiăng pơklaih rĭm čô gơmơi. Kiăng gơmơi dưi mă tŭ tơlơi pơklaih anŭn, laih anŭn ba glaĭ abih bang mơnuih đaŏ kơ Ih. Kâo jao tơlơi pơhiăp Ih anai kiăng kơ rĭm čô gơmơi dưi hơ̆k mơak amăng hrơi Ih trŭn rai tal sa đĭm adih, hơdơr glaĭ Ama ah. Iâu laĭ bơni kơ Ih, anăn Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng, ƀing ta iâu laĭ. Khua Yang pơtô ƀing ta. Ta čơdơ̆ng nao iâu laĭ. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi, brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi, pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh hăng gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi amăng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ tơdơi adih nanao. Amen. Ta adoh Haleluya. Matthê iâu laĭ pơjưh. Kơkuh kơ Ih Ơi Adai, Ama pô hơdip hlŏng lar amăng adai adih. Ih jing Ơi Adai tăm brơi hrơi anai laih anŭn nanao hlŏng lar ƀu thâo pơplih ôh. Bơni kơ Ih yua kơ tơlơi khăp, tơlơi pap Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt hăng phung sang Ơi Adai Ih. Bơni Ih Ama, čơdơ̆ng mơ̆ng gơmơi mŭt hơdră jơnum kơkuh pơpŭ Ih amăng ưm mơguah anai, mơ̆ng blung tơl abih hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Mông anai gơmơi či tơbiă glaĭ. Ih mơ̆n ơ Ama, hơơč mơñun hiam brơi kơ phung sang Ơi Adai Ih, kiăng kơ dưi dŏ jĕ giăm, dưi dŏ kơjăp amăng Ih, laih anŭn thâo ngă pơtô hiam brơi kơ arăng, gơmơi jing sa čô mơnuih đaŏ kơ Ih. Mông anai gơmơi či tơbiă glaĭ, Ih dưi dŏ hrŏm hơbĭt wai lăng gơmơi amăng jơlan plat sĭ đĭ gơmơi pô mơ̆n. Ih mơ̆n wai lăng gơmơi amăng yang hrơi tơm phara phara anŏ anih gơmơi hrăm boh pơhiăp Ih. Ih mơ̆n pô dưi dŏ hrŏm hơbĭt wai lăng pha brơi gơmơi pran kơtang mơ̆ng Ih lu hloh dơ̆ng. Anai jao phung sang Ơi Adai ƀơi tơngan hiam klă Ih, iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo ƀing ta tơbiă hmâo tơlơi pơtă. Ơi Adai.